Salom, njuah-njuah man banta Mamre kerina. Salam sehat. Seh ka paksana kita guna ngelakoken PA-nta. Amin gia tetap denga silakoken secara online. Sikap kita dage guna mengketi bahan PA-nta. Sikapken pustakanta, bimbingenta. Sibenai alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 124, 124 ayat 2 siendeken. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Bapa kami si ni Surga, isehken kami man baNdu. Keleng ateNdu labo pernah erleka i bas kegeluhen kami nari. Adam si kuga pana pe kecibal kegeluhen si ialoken kami. Seh ku bas paksa enda tangkas perkuah ateNdu si njayam kami. Seh maka i bas keadaan kami si genduari enda pe, banci kami ngerembakken diri ku Kam, dingen ersukuten pe arah kataNdu si jadi bahan PA kami. Bapa si ni Surga, amin gia kami la pedempak ayo ras teman-teman kami Mamre, tapi sada kal ukur kami, ketun ate kami, guna ngerembakken diri ku Kam ras ersura-sura ndatken kebenaren kataNdu arah bahan PA kami enda. KesahNdu si Badia dage si nampati kami, Bapa. I bas ngoge kataNdu, bage pe ncubaken kami ngerenungkensa. Janah alu bage dat kami guna ipakeken kami bas kegeluhen enda. Dengkehken pertoton kami, reh kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, bahan PA-nta sekali enda ibuat i bas Kitab Kejadin. Kejadin bindu 2 ayat 21 seh 24. Kejadin bindu 2 ayat 21 seh 24. Mari sitengeti bahanta enda, sipergemetken i bas kita ngogesa, bagenda me isuratken. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sanga bage, ibuatna sada tulan rangrangna, jenari itutupna ka alu jukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulang rangrang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perban ia ibuat i bas dilaki nari. Em sabapna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Enda perikopta, si man ukur-ukurenta, si isikapken bas bimbingenta, nina, "Engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta." Bas ndalami teksta enda, tentuna semal kal enda nats si nuri-nuri man banta, termasuk kerna konsep ideal kerna perjabun i bas kalak Kristen. Jadi, labo ngerana e secara kasuistik, sebab lit ka nge la erjabu adi sioge kitab Padan si Baru, Berita Si Meriah, si suratken Matius, Matius 19 umpamana, langsung kata-kata si isehken Tuhan Yesus, Lit isingitken je erbage-bage kap dalanna jelma la erjabu, nina, e ka isingitken bas Matius 19 ayat 12 ras seterusna, senina si Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, tentuna perikopta enda ngerana kita i je kerna konsep ideal jabu erpalasken pemahamenta sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, tentuna la terlepas i bas pemahamen kalak Jahudi erpalasken ia bangsa si ipilih Tuhan jadi sikerajangenna. Kuga maka kegeluhen perjabun kalak Israel jadi saksi, jadi teladan i bas kegeluhenna. Tentu bage me kita pe genduari, adi idilo Tuhan kita bengket ku bas perjabun, kuga gelah perjabunta e pe jadi usihen, jadi teladan, jadi kesaksin, uga kin pengangkanta, pemahamenta, ras lebih asa si e, pendilo Dibata man banta guna bengket bas perjabun naksiken kebenarenna. E si cakapken kita bas perikopta enda. Jadi, erpalasken nats enda, enggo kuakap memang rulih-ulih kal enda si bahas, tapi piga-piga poin si perlu sidatken i jenda, e me, maka ayat 21 natsta, kenca bage ibahan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai, janah sanga bage ibuatna sala tulan rangrangna, jenari itutupna ka alu jukut. Jadikenna sekalak diberu i bas tulang rang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Cataten si datken kita i jenda lebe e me bahwa tentu enda ibenai i bas kata si ibelasken Dibata i bas nepa langit ras doni, terkhusus i bas nepa manusia. Catatken maka bage Adam dung itepa Dibata, lit kata si ibelasken Dibata nina, "La metunggung manusia geluh sisada-sisada." Janah ai di nats datas e singkenna, bagenda me dalanna kerina rubi-rubia ndatken gelarna, ibahan manusia e gelar kerina perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi teman si cocok nampati ia. Jadi, e pe perlu sidatken senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, maka Tuhanlah, Allah lah yang berinisiatif untuk menciptakan manusia itu sedemikian rupa dan dilengkapi dengan apa yang Tuhan sediakan dengan ciptaannya yang inilah kita bahas saat enda. Jadi, guna ngkuhi manusia si itepana ndai bagi singitken i jenda, maka ibahan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai, janah ibuatna sada tulang rangrangna. Kai sidatken kita i jenda, e me kepeken bage me ipahamken man kalak si nandai Dibata bahwa teman geluhna e si gelari kita genduari kemberahen, ndehara, istri, pasangen geluh, bengket ku bas jabu, e kerina adalah karyanya Allah semata. Jadi, catatken i je tunduh, ngatakensa bahwa tak ada porsi Adam apapun di situ untuk menciptakan pasangannya. Anem gia kari sidatken ka ibuat i bas dirina nari. Alu inisiatif Dibata, cidahken maka labo lit kai pe porsi Adam lah si bas perikopta enda, si bahas enda, i bas Dibata njadiken temanna, tunduh. Tak ada sesuatu yang dilakukan, bage kepeken, bage kin. E maka, e lebe catatan si penting man banta kerina, terutama enda kita Mamre ka si ber-PA enda, bahwa sebagaimanapun cerita kita, sebagaimanapun perjalanannya, bahwa orang yang memasuki mahligai rumah tangga itu sesuai dengan rencana Tuhan, bahwa pasangannya itu adalah karya Allah semata. Jadi, bage me ia itepa Dibata, maka, ya, adi si protes berarti Dibata nge si protes kita, itu catatan-catatan sederhana si banci sidatken kita, Mamre si ikelengi Tuhan. E maka, kenca bage, bagi singitken, ibuat i bas tulang rang-rang nari. Ini sesuatu yang unik juga untuk dibahas ini, yang artinya bahwa dari diri manusia itu, bas jenari ibuatna, lang Adam ipopona sedemikian rupa bagi catatken, maka kenca ipopona, ibentukna, iembuskenna kesah kegeluhen. Bukankah Allah itu bisa melakukan hal yang sama, menciptakan manusia perempuan yang lain? Tapi justru catatken i je, maka ibuatna i bas tulang rangrangna. La lebe kita soal ngerana soal tulang rangrang. Yang artinya adalah diambil dari bagian. Bagian apa itu? Adalah bagian ciptaan Allah yang diciptakan sesuai dengan rancangannya, sentudu ras gambarna, imago Dei. Jadi, je perlu sidatken maka sekalipun manusia ndai ijadiken i bas tulang rangrangna nari, tapi e pe ibuat i bas bagian. Maka Pustaka Si Badia ncatatkensa, la lit si ganjang teruhen, tidak ada hierarkis. Tapi mitra, pasangan yang sepadan, penolong yang sepadan. Jadi, bas surat Petrus ngatakensa maka, "Kam pe raduken ras ia ndatken warisen si isikapken Dibata man kalak si tek, lit je rilek kesejajaren." Jadi, labo ciptaan nomor 2 kepeken, perlu sitangkap i jenda bas renungenta, maka dari diri siapa itu? Bukan diri miliknya Adam, tapi dari Adam yang miliknya Allah, hasil karya ciptanya yang diciptakan serupa dan gambar, imago Dei, sentudu ras tempas Dibata. Jadi, i bas tempasna nari ndai, maka bicara manusia pe ijadiken bas Adam nari, ia pe tentuna maba tempas Dibata. Perlu sidatken i jenda kita terkhusus Mamre si ikelengi Tuhan. Maka kenca tunduh ia ibuatna i bas bagian dirinya, diambil dari tulang rangrang. Secara ilustratif, gati singetken kai maka la tulang takal, kai maka la tulang nae. Ya. Bukan itu yang paling penting sebenarnya, tapi juga bisa secara ilustratif banci sidat renungen i je bahwa memang adalah orang yang bukan atasan bawahan, tapi ada prinsip kesejajaran ngumputi si ndai, ras paling dekat dengan hati nina rusur secara ilustratif perenungan. E pe kuakap poin banci jadi perenungenta kita, Mamre si ikelengi Tuhan kerna ndehara ndai. Maka ijadikenna sekali diberu, maka itaruhkenna man manusia ndai. Ada banyak proses perjalanan kehidupan manusia untuk bertemu dengan pasangannya hari ini. Megati nge Mamre ercakap-cakap, banci nge pedemu orang tua dadangken jumpa impal, lit ka nge tah uga turi-turin pertemanan sampai masuki mahligai rumah tangga. Ya, atau juga, ya, banyak sejarah lah. Mungkin masing-masing jabu lit keunikennya, uga Dibata mpejumpakensa bage kin. Tapi teksta menyatakan bagaimanapun prosesnya itu bahwa ternyata si pahami dan si imani, kepeken maka pasangan geluh e adalah bagi si gendai itaruhken Dibata man manusia ndai. Yang diambil dari dirinya yang sejajar dengan dia, yang sepadan dengan dia itu, Tuhan mengantar. Prosesnya banci saja mbue. Jadi, si perlu sipahami i jenda berarti juga adalah karya Allah mempertemukan dan menghantar dalam arti bage me sura-sura Dibata. Maka secara kiniteken, si imani, si amini, maka Tuhan naruhken temanta e. Tuhan naruhken temanta e man banta. Jadi, ketika ada hal-hal itu yang kita sikapi itu bukan kemberahen si itaruhken ndai, ndehara si itaruhken ndai, tapi Allah yang mengantar itu. Allah yang mengantar itu. Jadi, ya memang banyak keuniken-uniken, tapi enda paham si perlu sitangkap Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, kerina inisiatif Allah, Ia naruhkensa. Jadi, bage kepeken. Jadi, bermula tadi, tidak baik manusia itu hidup seorang diri, Tuhan mau membuat baik dengan menciptakan dari dirinya itu, lalu mengantarnya kepadanya. Ketika saat dia tidur diselesaikan ciptaan itu dan mengantarnya kepada pasangannya man Adam lah adi bas perikopta, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jadi, enda paham si harus sipahami, mungkin sekali nari mbue sejarah, mbue dinamika, ya, erbage-bage keuniken-keuniken dalan-dalanna kita jumpa, tapi bage kita ngerembakken diri ku Dibata, sipahami bage me turi-turin kuga kita ipejumpaken Dibata ras teman geluhta dengan kehadirannya, kehidupan kita semakin baik. Janah statusna pe singetken e me penolong yang sepadan adi bahasa Indonesia. Teman si cocok, penolong yang sepadan. Penolong yang sepadan. Jadi, enda bahasa renungen ngena, labo hal teologis kal, tapi bahasa renungen ngenca, ngerana soal tolong menolong, Mamre si kelengi Tuhan, adi sicakap-cakapken tolong menolong, kuakap siakun nge kita, apa ingin hebaten nge si man tolongen asa si menolong. Bahasa perenungen saja nge. Pasti lau banci hebaten si man sampaten, hebaten nge si nampati asang si man sampaten, begitu kira-kira. Tapi engkai kin maka man sampaten? Karena ciptana itu manusia tadi punya panggilan, punya panggilan, ningka isuraken Dibata, e maka perlu penampat. Jadi luar biasa kepeken Tuhan menyediakan penolong yang sepadan untuk memenuhi tugas panggilan Allah sebagai ciptaan yang termulia manusia ndai. Jadi, si banca kuh, senina Mamre si ikelengi Tuhan, catatenta, catatenta. Uga menyikapisa si e, Adam enggo ka mewakili kita i jenda. Uga menyikapisa alu benar. Nina maka, nina manusia e, enda nge maka enggo payo. Enda nge maka enggo payo. Dicatat tadi di atas adalah enggo iberena gelar kerina rubia-rubia, tinepa si deban kerina, tapi la cocok. Si jadi teman sada pe la cocok. Sada pe la teman si cocok nampati ia, ayat 20, senina Mamre si kelengi Tuhan. Nah, tapi ayat 22, manusia ndai ngaloi, enda nge maka enggo payo, enda maka enggo cocok. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Yang artinya, dia dari diriku, diriku yang mana itu? Diriku yang diciptakan Allah sentudu ras tempasna, imago Dei. Gambar dan rupa Allah. Yang berarti bahwa yang cocok dengan aku itu juga itu adalah orang yang bawa gambar dan rupa Allah yang kemberahen ndai. E maka enggo cocok ras aku. Jadi, catatan-catatan maka i bas sumputen gedang-gedang Pustaka Si Badia nina maka lit kam catatan perenungen, janganlah kamu menjadi pasangan yang tak seimbang, nina. Tak seimbang e dalam pengertian kai, di nasa sekalian ngatakensa, la cocok. La cocok e, apai e? Yang bukan gambar dan rupa Allah. Bas perikopta enda, si tangkap Mamre si kelengi Tuhan. Ini poin yang kita terima, ya, begini. Kan? Tentuna, labo tulan i bas tulanku, jukut i bas jukutku nari, ibuat i bas dilaki nari, e gelarna, tetapi menerima dalam kesejajaran, dan juga bukan hanya sebatas kesejajaran, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Tentuna, terakhir kali singetken, singetken, em sabapna dilaki nadingken nande bapana gelah ersada ia rasna. Ada kiniersadan si tepa Dibata. Kiniersadan si tepa Dibata. Jadi, dua ciptaan dalam tanda petik berbeda, tapi saling melengkapi sehingga menjadi satu kesatuan. Ya, maka megati bas seh ku bas Padan si Mbaru pe, Pustaka Si Badia nuriken sa megati pakeken e justru bagi hubungen Kristus ras perpulungenna gereja, bage me hubungen suami istri usur ipakeken. Tapi inilah satu kesatuan. Jadi, dibahasaken tentuna meriah ras meriah, susah ras susah, senang ras senang, ya, maka bas perpadanen pemasu-masun si rumusken kita si jadi perpadanen kalak si bengket ku bas perjabun, em si padankenna nina, aku tetap ngaloken kam subuk paksa susah tah senang, sehat tah sakit, meriah ukur tah ceda ate. Jadi, ini kiniersadan ndai si isingetken i jenda. Maka ersada ras ndeharana. Ini menjadi catatan juga kita untuk menerima realita sesuai dengan rancangannya Allah. Jadi, ternyata Alkitab menyatakan memang ciptaan, hubungan kemitraan manusia yang paling erat adalah antara perbulangen ras ndehara, payo. Labo terpersoalken uga rembakna orang tua ras anak, ras senina erturang, erkade-kade, tapi ternyata bahwa dicatatkan bahwa hubungan yang paling erat itu adalah kemberahen perbulangen ras ndehara, senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, soal si enda ngem si aloken kal kuakap menjadi kebenaran bas kegeluhenta. Hanya dalam mengaplikasikannya dalam kegeluhenta enda, paksa anakta erjabu, jumpa ras temanna, kadang ini juga kita berproses untuk menerima realita ini juga. Paksa kita jumpa temanta, uga kita hubungenta ras orang tua ndube, ini menjadi juga. Tapi enda me paham kebenaran. Alu bage, bage me dage Dibata jadikensa kuh tinepana ndai i bas manusia, laki-laki dan perempuan yang dipersatukan itu, imago Dei, maba gambar rupa Dibata. Janah sada kalimat kerna ndehara ndai si ingetken e me penolong yang sepadan. Adi bahasanta si pake, tidak baik manusia itu seorang diri. Jadi, ia Dibata nge erbansa mehuli, tapi uga Dibata erbansa mehuli, teman ndai, kemberahen. Ndehara. Jadi, menjadi penolong yang sepadan itu, ini juga menjadi catatan perenungen man banta Mamre, janah e kuakap si jadi perlu si stressing bas renungenta bahan PA-nta sekali enda. Karena dia adalah penolong yang sepadan, menjadi penolong yang sepadan itu bukan pekerjaan mudah juga, tanggung jawab yang luar biasa. E maka, adi aku membahasakan secara rusur, ia jadi penolong yang sepadan e, labo jadi ido perbulangen. Bukan menjadi piutang, tapi justru untuk menjadi penolong yang sepadan tadi, marilah si sampati ka ia, si dukung ia em menjadi temanta e, engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta, supaya juga dia mampu memenuhi tugas panggilannya menjadi penolong yang sepadan tadi, dan kinirsadanta ndai ncidahken kemulian Dibata i bas jabunta ndai, sampati. Jadi, beranjak dari enda me jukut i bas jukutku, tulan i bas tulanku, ibuat i bas dilaki nari beru gerarna, ngatakensa maka secara penggejapen pe bage, setara tanggung jawab pe bage me, e maka tak ada pilihan lain juga adalah bagaimana kita nampati temanta ndai, gelah ngasup nehi tugas panggilenna menjadi penolong yang sepadan. E pesan teksta si dat kita enda Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage, engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta, saya pikir ini kita langsung mendapat maknanya bahwa ini satu pekerjaan yang sekaligus. Artina uga, engkelengi ndehara sama dengan engkelengi diri. Adi engkelengi diri, berarti engkelengi ndehara. Engkelengi ndehara, berarti engkelengi diri. Begitu kepeken enda, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Bage kepeken enda. E maka, bukan suatu pengorbanan ketika kita melakukan tanggung jawabta mengasihi istri sedemikian rupa. Bukan pengorbanan. Tapi justru, ya, malah mungkin lebih baik dikatakan justru keuntungan. Justru e kiniulin man banta paksa engkelengi. Bukankah dia penolong yang sepadan man banta? Senina Mamre si kelengi Tuhan. Jadi, pemahaman si e kuakap sekadar ngingetken kita nari Mamre, tapi mungkin dalam realita kehidupan lit usur saat-saat si mungkin kita harus ipelimbarui, erpalasken pemahaman si enda, senina Mamre si kelengi Tuhan. Alu bage, ya, kita si irancang Tuhan bengket ku bas perjabun, mari bersyukurlah, gejapken e maka bekas pendilo Tuhan kita bengket ku bas perjabun, janah perjabun e kepeken nggambarken kemulian Dibata. I bas kinirsadan si Dibata jine njadikensa. Kerina itu inisiatif dan karya Allah. Begitulah kita amini dan imani i bas kegeluhen perjabunta. Alu bage, kai si suraken Dibata guna menteki perjabun ndai tersehi, e me gelah manusia ngasup nehi kai si isuraken Dibata i bas kegeluhen, tugas panggilen genduari ersaksi, termasuk naksiken kinirsadan Kristus ras gereja e pe tangkas teridah arah kemulian, kebadian, kekudusan jabunta senina si Mamre si kelengi Tuhan. Selamat menjalankan tanggung jawab, bukan pengorbanan, dalam mengasihi istri yang Tuhan sediakan menjadi teman hidup kita, sehingga kita menikmati kesempurnaan Allah dalam kebersamaan kita. Tuhan memberkati kita sekalian. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami jadi renungen kami. KesahNdu si Badia Bapa tole nuturi kami guna ndatken kebenaran enda terbagesen, tapi lebih asa si e guna nggeluhkenca i bas kegeluhen kami, seh maka teridah kami erpengaku maka teman nggeluh si ibereken Kam man kami e tinepaNdu jine, pemereNdu jine, ras guna kiniulin kegeluhen kami jine terlebih guna kemulianNdu. E maka la banci lang, janah e me keriahen kesangapen i bas kami ngasup ngkelengi teman kami. Terpuji Kam Bapa, bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, rikuken semal kena bas PA-nta, seh paksana kita nehken persembahenta, sope denga sisehken pertoton syafaat ras penutupta. Bas kita nehken persembahenta, rende kita ende-endenta nomor 414. 414 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tole bujur isehken kami man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab tangkas kal Kam labo pernah nadingken tinepaNdu. Ras bage me Kam pe nemani perdalinen kegeluh kami, bage pe perdalinen jabu kami. Amin gia bas kondisi khusus, i bas keleng ateNdu banci denga kami beraktivitas, janah tuhu-tuhu igejap kami pasu-pasuNdu, Bapa. E maka tek ka kami ngataken bujur termasuk arah persembahen bas PA kami enda. Guna kemulian gelarNdu jine ras kiniulin gerejaNdu, persadan kesaksin pelayanan terkhusus bas persekutuan kategorial Mamre. Jenari tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu. Kerna geluh pribadi kami sebagai pemimpin keluarga, gelah ngasup nehi pendiloNdu, engkelengi teman bagi diri sendiri, ras teridah me kinirsadan ukur arih ras perayaken. Janah rikutken kesaksin Pustaka Si Badia si iangkai kami, Bapa. I ja kami banci ersada perarih sepengodak sepengole ndalani kegeluhen i bas kebenarenNdu. La banci lang nanami kami ka kesangapen ertambah-tambah i bas kegeluhen kami, bas pasu-pasu, gegeh, kesehaten ras erbage-bage kiniulinNdu. Bapa si ni Surga, tegu-tegu babai sampat kami tetap guna nehi pendiloNdu bas kegeluhen kami. Jabu kami, dahin kami, aktivitas kami, usaha kami pe, endesken kami ku bas tan keleng atendu saja. Janah perdalanen gerejandu, termasuk Mamre pe, Persekutuan Kategorial Mamre. Erpengendes kami ku Kam, Tuhan, i bas ketedehen ate kami gelah banci pedas pulih keadaan, gelah banci lakoken kami alu mehuli kerinana tugas pendilondu nandangi gerejandu, uga kami ersaksi, erpersadan, melayani. Bapa si ni Surga, endesken kami ketedehen ate kami enda ku bas tandu. Tentu la ketadingen kerna peralin gerejandu, belang-belang doni enda pe, bas GBKP enda pe. Gelah banci Bapa pentar menyikapisa, seh maka tetap maba pasu-pasu i bas kegeluhenna. Janah tentu la terliga matandu ketedehen ate kami kerina ras rasa anak-anakndu. Kuga banci kami pedas pulih bas keadaan pergumulen kami nari, sehubungen virus COVID-19. Bapa si ni Surga, payo genduari momoken kerna new normal life. Tapi wilayah kami pe zona merah, anem gia ka ingan-ingan si zona hijau, zona kuning. Bapa si ni Surga, kerina enda erpengarapen kami gelah jelma si nterem pe pentar menyikapisa. Ngasup tetap alu jaga disiplin geluh, gelah ula jadi alat penularen virus enda. Tapi ras-ras kami memutus rantai penularenna. Endesken kami ku bas tandu Bapa, duduken rayat si nterem enda. Totoken kami pemerintah kami, i bas kondisi si bage pe enda, gelah tetap ia pentar bijaksana, seh maka banci buat nusur kebijaken-kebijaken si banci tama kiniulin man negara bangsa kami enda, rayat si nterem. Kuah atendu Bapa, pasu-pasu Kam pemerintah kami pe. Bage me i bas paksa enda pe la kami lupa ertoto kerna kalak si tetap denga lit i bas penakiten, Bapa. Mari pepalemken, sertaken kesehatenna, Bapa. Pasu-pasu Kam asa kerina si lakoken man bana. Orang-orang medis ras kerina kalak si nampati pe ipasu-pasu Kam, bereken gegeh kesehaten. Jenari Bapa, pasu-pasu Kam kami kerinana gelah ngasup setang-tatangen i bas kondisi si bage rupana, sebo sisalah-salahen. Tapi banci kami sitegu-tegun guna menyikapisa alu bage erpedasna kami nentang bas pergumulen kami nari, ras i bas litna pe pergumulen kami nari la ertambah-tambah pergumulen perbeben kami si debanna Kam. Teman kami si bas kondisi si bage rupana erceda ate, Bapa si ni Surga, jehan Kam, pegegi Kam, apuli Kam. I bas mungkin kurangna pelayanan-pelayanan si isehken man bana, Bapa, tapi tek kami Kam ngasup njayamsa, pegegisa, ngapulisa katari paksa pe. Enda me dage pengendesen kami, Bapa, endesen kami kerina kekelengen kami sangkep geluh kami, japa pe Kam njayamsa kerinana. Enda me pingko-pingko kami, enda pertoton kami, endesen kami rehken persembahen kami, i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, salam sehat, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA-nta berikut. Tuhan masu-masu.